Assam Pradesh Congress Committee mati APCC amaipu anparta Lok Sabha Deputy Leader of Opposition MP Gaurav Gogoi alam toipen West Karbi Anglong dongkamukam Hamren lapen dimahasawalong kethom nangkahum ripen kevangjilang MLA kilik ahut ke hai atomon ke pajab ji aphan birta nangkihum. Assam Pradesh Congress Committee alam toipen kethom jesemet nirma lang thasa Pratha Pratim Bora lapen Mrinal Hajarika atum Guwahati pen vosik ni paikret rock West Karbi Anglong dongkamukamalong WKDCC asai hemalong an humrisi puthot vosik ni paikret rock si ani Hamren Rongsopi Chinthong Model Congress Committee asai hemalong ada por phai khrisia por radamapi padodia prang Guwahati pen kethom atum aphan kangthum karne ajaimek dengsi Karbia poho pen man peng piponlo Lasopi radamai pialong inut pen inut Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen di mahasau anta kivangji MLA kilik ki bialong ke haidun eji aphan aninge pathe alamthe than mumpon Lasopi Chinthong lapen soching Mondal Congress Committee amai phua tum pen arsik jit hemarlo hangponsi kachingki kachingwaya saitame dekpo Lasonsi Block Congress Committee lapen Food Committee amai phua tum penta kachingki pahem sopon Lakha Paroi Sira Krisi Rongkhang lapen Lakha Paroi Sira Krihini Amri SD LAC along Kevangji MLA Kilik ki bialong BJP aphan ke parem pensi Congress Racharia Song Parjab Thunangpuk lapen Rada Kisung ke pajok lapen akar I asondoan kerap ki PG aphan chingki chethanpon Guwahati pen kethom ke bangatum Congress asong kisung pen puthot jakong kachepherang thuthekji aphan Guwahati Chidam Thulote APCC mati Assam Pradesh Congress Committee amai Gaurav Gogoi aphat thandam pen kachingwai thuji alamthi aning pathepo West Karbi Anglong District Congress Committee Kongchon bang Honsing Inghi MLA Joyram Ingleng pen kecheng lok ongdong Congress along Clemsip atum chitong dunsi mai RDP halapu West Karbi Anglong Congress Committee along Mahila atum pen sitami ke claim ke dam answer se chirap chetu dunji aphan chisik chedang ponji alam thi chapaklang Hamren ben Daniel hi Karbi Anglong live